Buna enchera eyemo y'okogenda kweroberia bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha, nigo omonasiasa Joseph Kiangoi oyio oganetie obojumbe bwa North Mugirango naboigo okabeire omojumbe bw'ensemo eyio, nigo esokire na goteba buna chinsemo chionsi chi'ebunge eyio nigo chitaranyore amagenderero aria aganeire anene ayio arengete chisemi. Gokwana ase omochie oikonge ime y'ewodi y'ekerenyo, nigo Kiangoi atebire buna oborai obuya nokobeka amaganio y'abanto bosio Naboigo goikerania amagenderero ase chinsemo chionsi abwo ase ateru buna abanto ba North Mugirango nigo babeire bagotigwa isiko egento kegenderete koirania ebunge eyio magega. Inche nomokoreri oino, inche momaete egasi yane. Egasi yane egento ndabakisire iga iga ase abanto aba bare mpaka epress ere iga iga. Goika nkorere abanto bonsi ase enchera ya usawa. Chisukuru chiaito chiatigaire nyuma, chibesa chiria chirure chi'ebango yaito chikokuna CDF chionsi pi, chionsi pi chiria ekewango keria gekogenda ase amaagacho. Omanyete ekewango keria gekogenda ase amaagacho ya development na ekewango keria gekoenda ase chibursary, chiria gekoenda ase amaagacho chionsi pi, iga chigosoa ase amaagacho. Monyigweti na nkoteba igo? Igo ekero twakorire ekabira eyio, ase emiaka etano, iga tokoonchora econstituency eye eonchoke chi chisukuru chiare chiage kong'ara naende egere abana baito basomere ime. Na ecomponent eria ekobuna ya bursary, ecomponent ekobuna ya bursary ase CDF ng'a iga ndachibwate chibesa echi chionsi, tobage ase enchera ekororekana ere engiya, tari buna abanto bande bakorera iga ng'a nyakenimo njana konyora, ekero ngokwana nyakenimo ng'ina nyakenimo sub location, njana ko tanyoreti amang'ana e chibursary ase eng'encho ba- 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 batigwe ensemo, kera ensemo ye constituency, kera ekona, togochakera baria ba nse kabisa, naende goika tomanye abataka mbarabi. Ase okogania gwaito, a- a- ase okobanga gwaito, ntomaete na omonto oganetie omonto ore inse kabisa omotaka, taiyo totoba ni oria onye otabwati mobori onde bwonsi, kwamanya gocha oyobwate omobori oyomo, kwamanya gocha oyo oyo natware abaibori lakini to mbari kwenyara, kwana gotira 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 gotira, kwamanya goika ase ebiwango binde kwanyora omonto obwate abana abange bare secondary, kwaboka tiga mokonyere oyomo. Oyio noro omochoko totaete korenta ase North Mugirango. Tobeke omochoko ase econstituency yaito, amang'ana aria mwakwana, buna ekero tochorete omochumbe, okore egasi ya obochumbe. Obochumbe nigo bokobwata econstituency, ekero oire econstituency, naende takoirana nyomba ase ekenyoro, naende ochie kobekwa omotureti bw'ekenyoro. Eyio ntwakanate etari buya? Baria bairete omomura okorokwa na omochumba oito, bagachia komobeka omotureti bw'ekenyoro.